Turkiyattún añárar student ókkol Ruáingar fuain ókkol ire Turkiyar mazé zaiyóre Ruáingar culture, hána fina hondilla, solafira hondilla, Ruáinga ókkol keén Arkanor zominor mazé hondilla gorí tákito, hodún duk faiyé, cúk faiyé, tamam tor ciz ókkol tará, yáni, edarar cokolor mazé fura duniyair maincóre dahá de, beintahá cúkur guzar. Ó báiyain, ó fuain, tuáñra kintu ín gorát táit faribá. Ín goitté oinno ekkán decór mazé asan. Kintu ínor notijár mazé foóñsa muckil. Notija óile Arkanor zominor mazé foóñsa. Arkanor zominor hálot ehón hondilla asé, hoddúrot asé, hon sistemor mazé asé. Arkanor zominor mazé ki gorá foribó, ki gorá noforibó. Onará añára dec bidecór mazé bout kisím bokisím Ruáingar dukkór kaháni duniyair agamata buzáite buzáite duniyair edara ókkol doroza uddúa ki ói giyé goi, báñgi giyé goi. Édun buzá buzáiyi, édun fúna fúnaiyi. Kintu hamor mazé noó, kiyólla noó de, añára nize bade ham ín goróinna noó de ótolla. Duniyair honó court, honó edara, honó dec Ruáingar uore genocide, zulum, endilla martial law diyan nozane de honó insán hod, zat hod dibaye, Muslim no Muslim, beggúne zane. Kintu zaniyóre ítara goríbo ki? Duniyair mazé yián ekkán duniyair agamata, duniyair zetó duniyai asé, ettó duniyair mazé honíkkare honíkka dec loi diyé de endilla honó nái. Zargán te moriyóre loiyé de endilla asé de. Kintu helpar táke. Añára tuáñra zodi zominot ham ziyán asé yián gorá foredde óile, tóile duniyaiye añárar fisé zaiyóre añárare help goríbo, modot goríbo. Kintu ziín cokkor banaiyóre culture ókkol, edara edara kitab ókkol di fariyúm, honó ocubida nái. Diya donomma faida óito de hoóñtte, zeéñtte zomin loiyóre tonsik, zomin loiyóre taallukat, zominor hamor uore mehénnot, juhud, demak lagaiyé óito. Yá zeduggún añára Ruáinga koumor student ókkol zedún asé, ín zomin loiyóre honó taallukat nái. Asé taallukat hoddúr, íbar mon mani, íbattú gom lailé yián zomin loi taallukat asé. Noóile duniyair agamata zeduggún Ruáinga koumor elómdar, student ókkol, ustad ókkol, mastor ókkol, zeto dóilla asé ere, ín zodi añára zomin loiyóre hákiki taallukat rakítam, zominor hákiki muhábbot rakítam, zominor mazé hákikot ki gorá foredde yián zani faittám, yián zani fari baade nogorídde yián, ín óilde zomin ekkán tobdili óiyon, koum uggúa tobdili óiyon, koum uggúa zomin ola ón, koum uggúa malik ón, zominor malik ón. Tóile ín nogoríyore báca ham ín zedún asé ídun gorát tái faijjúm. Kintu hoóttiya faiyum de ín loi nizor femili, nizor fuain sáin solibó de. Kintu zominor malik ói nofaijjúm. Duniyair zere zaiba zogói zominor malik sára maincór honó dam nái. Bafma sára fuaindor dam nái zendilla. Zomin zetaráttu zomin théngor tole zomin nái, passport nái, manúic ínor dam nái. Hás gorí Estambulor mazé zedún student ókkol asó, duniyair agamata zedún Ruáinga koumor fuain student ókkol asó, onará passport or uzu sailé onará buzí faror. Onaráttu passport ki nizor zominor náki oinno oinno decóttu loiyó de? Yián sailé ar honíkkattu kessú hoó noforibó. Ar honíkkattu ki gorá foredde yián, ki gorá noforedde yián, honíkkattu honíkkare buzái diya noforibó. Tóile ín gorón mani, ín zedúkun duniyair agamata onárar ador muhábbot daháibo, kintu ador muhábbot yián hákiki, hákikotor ma foóñsite zominor hamor ma foóñsa foribó. Tuñí Estambulor ma táiba, Iurópor ma táiba, Amerikar state or ma táiba, Suizarlendot táiba, Ostréliyat táiyore honó ham noóibo. Táiba de yiántu ham goríba de yián zominot foóñsa foribó. Zomin loi tonsik taallukat umuk táa foribó, taallukat táa foribó. Yá añárar gún zedúkun asé beggún zomin loi honó taallukat nái. Duniyar mazé bái nizor zomin sára, nizor hók de right, nizor passport, nizor zominor noón, manúic ínor dam asé néki? Ínore íne zettór injiniyar óibo, dhaktor óibo, profesor óibo, zeto dhoilla óibo, honó dam nái to. Ekkán córom laon sa to. Bibinno zagar mazé onára passport ki dóri giyó? Har passport dóri giyó? Yá Thailandottu dóijjo, yá Banglattú dóijjo, yá Pakistanottu dóijjo, bibinno decót. Dec íne tuáñr, tuñí Ruáingga hoón né? Tuáñre muákkatun diyé de kiyólla? Fonná fori nizor koumor ham goríbolla, nizor koumor right edde hókore firai aníbolla. Ar duniyar mazé tuáñrare zedún scholar ókkol der, fonná foribólla, majal ókkol der, minha der, kiyólla dedde? Koum ibá bác ói zargói, koum ibá háraf ói zargói, koum ibá borbad zargói, duniyattú háñzi zargói. Iínoré elóm sára muúmikká anon muckil. Ótolla onoráre bibinno decór mazé fonná foribólla mojal dedde, nizor koumor millotor ekkán azadi de right, yiánoré tuaibólla. Yiáken uldá zominor mazé asé de kessú, iínor mukálef beggún iín, honnín, ziín duniyar agamata fonná forer, forar, fuain iín sailé welfare-or hamor mazé. Ó hók edde right-or ham ziyán asé, yíanor mukálef. Ar foriyóre laf ki asé, tuáñrattún izzotó ki asé, tuáñrar kodoró ki asé, tuáñrar duniyar mazé namó ki asé? Endilla fonná, endilla tullab, endilla elóm hásil gorónottú aró nogorón behétor. Endilla fonná forónottú aró noforón behétor. Nizor koumor millotor ham gorí nofaille, tíyai nofaille, sína lagai di nofaille. Endilla begairitta ham, begairitta fora, begairitta sófor gora, bidecót táka nogoille ki óiye? Kintu begairotor uggúa morkoz banai felaiyó tuáñra. Tuáñra duniyar mazé welfare-or uggúa, hárati tonzimor uggúa, fura Rohingyare borbad di felor. Kessú maincé.